Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Risomar along kachok adunjoi asarpimar Sangpi Hevele Teronpi puthot hem kachevangthu. Rong Klimplam Dikhrut Kiling arong along Ma Durga kardom ahem kekim karang pon ningkan krepho kechok ning arong kachipi pon. Manika Tokbi pi arta ningkan kre nimsopi hem pen barjui pen pini anta hem chevangvedet ajok ahem asor atum pen kematha kesung nang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Non malom inut banghini asarmar lapen asarpimar atum amethang apiso mate amethang apenan lapen ke osomar atum aphan che-o tekangsi kaprek apinso pen kachokat rap alam Karbi Anglong along ta nangchumput asonlo. Lapuson lam kechumput ajok pensi Karbi arat atum pen semi kachitherakdun penang an arat atum dotanglo. Lasonsi lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlo pon Dolamara Sarbi Kro arong amekar Samson Kro achor Sangpi Hevele Teronpi semi kedamtang Matijong niphai krekethom arni Nijang Karbi Anglong Khunthung Rongphar Helsing Singnar arong amekar Hemari Singnar asopo Ram Singnar arta ningkan kre sirkep ariso along chokatdunjuilo. Laso alam social media along semi hur chodunlo. Laso alam theklongsi lakha kethom Chinthong KSA Inglongpho amaiphu Khorsing Rongpi, chunbang Sing Ronghang lapen ke Chinthong Press Club amaiphu Hemari Rongphar tarlip asai dengponsi Sangpi Hevele Teronpi aphansi longponthulo. KSA Inglongpho aru lapen ke rong asar atum aphan semi Sangpi Hevele Teronpi lapen ke Ram Singnar atum aphan semi aron ateng pen ingsai ponlo. Lapen Sangpi Hevele Teronpi lapen Ram Singnar atum aphan semi kechokche aphuthak chikubir ponsi Karbi Recho rong asar, Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding lapen ke KSA lapen ke Karbi Anglong along kedo Hemphang asong do-an atum semi diya chohang ponthulo. Nangkok pulo, ang kipu abang pulo, dore nangne nangnelo, kedam nang ho pulo. Dore pute nang are keso dak pon neli van di pute nang bus stand nangthon-ulo mati. Nangthon-ulo, dak bai le thon ante ni nangphan nangthon. Hem nangji ne ma ta, hem nangji po si pulo he. Nang yo solang pun than nang pulo he alam he. Pini ta pulo he, non an apor ante koson lang ta nangphan nangthumsi vanglo apot. Ako nangdunde nangthan chokchelo, neta ning hang nangdoksi vanglo apot, ako nangthan ning hangsi nangdunlo apot. Non ne iputhai avelo, business pen pulo he. Kehansi pen ta lang ka pulo ne sapimarlo. Ne pulo hem ne aphan chethan ma pulo ne bang, ne bang ta pulo he. Than nanglang nang ke mo, ne ta langji bo, pulo alam ke. Anke anu si theklong ma kehansi netum 14 an si vang mati, 18 an si pi. Asor ne ta netum aklem asor anta ne arjulang nangtum news pi pute blog pi ke KSA thana anta case pidam ma, pidam pulo ke alang bang chipulo he. Non an apor ke nangridun nangnelo, non ke neta hem sorilo, non ke sinar hemlo neta, ne chorlo ne ruplo. Ke ding pi thi the ti yang iti ke neta lalong si dunpo pusi alang kanai pulo he. Ke non abang ke neta chematha nangkoklo mati. Ko non isi lam hona pu ningje ta, o nang non rong isi pangrumpak, rong pinpu asar thilum pangrumpak, nang ke isi lam pheli lason pule la ta non ningje laso hedi. Sa neta lason mang alidetlo mati. Ningje alam neta la. Nang ta lasonji pu ke matha thelo. Nang ning hang pen mangrumrelo. Ning hang pensi mathalo. Non alang ta ningje nang hem bo, ningje ke ta ningje nang. Ne pu abang ke non ke lan cholo. Lagi le hem asor aphan ta non chingkipo, je ne si chokchelo po, nangchethonpo, lan cholo. Pu neta non ne KSA atum aphan ta dolo pu reporter ta dolo lagi le net ta pitame. Alam ke neta lan cholo ne neta nepei nepo o hem rong asor aphan ta chematha nangkok mo isi lam netum non chepangtang kring pulote mo hapu pen ap kevang si ap. Mo thela. Anke ahir dopo ako isi lam mo jail nangpondet kethang the he. Ako mo rong isi aphan ta nong dun non na. Ako netum ke non ateng, netum ke chingvai pes nangtum kroikre netum ke nangchiphlok dak. Duarbagori Press Club abitung atum pen semi kachepadukdun pen ajok pensi Samson Kro achor aphan semi Sangpi Hevele Teronpi aphan puthot kelongponthu apot Samson Kro ahin pen semi Duarbagori Press Club abitung atum aphan kachoro pajirpon. Aphrangsi neli tang thachor parpiklo, lapen adunthu abang ke neli KSA atum aphan choro parpik nangji, alanglitum Inglongpho KSA atum aphan neli choro parpiklo, alanglitum Chinthong havar atum aphan. Alanglitum chinghon ichor kedamtang Singnar Sangho along dunjui pulo. Bonta alangli kedun pen apot ako puthot methang ahem along nangkechele thu pen apot alanglitum aphan neli choro parpiklo, alang rong gaonbura pen chenglok, lapen Singnar hem apen chenglok, chinghon ichor aphan ame alangli so pinso inutvet pu pen apot alangliphan neli ta kanghon kangjinso, lapen alangli tame lapu chinghon ichor aphan me osomar aphan kanghon kangjinso pen ajok alangli methang, neli methang ahem nangkachetoi thu pen apot alangtum aphan choro parpiklo. Lapen alangtum KSA atum aphan ta neli inglong pho atum aphan choro parpiklo. Neli alangtum aphan thangta pidun ave. Sitame alangtum neliphan nanghangsi birta nangpisi neli dak Nagaon dunlo. Nagaon kedun pen chetonglo. Kachetong pen apot alangtum aphan thangta pidun ave sitame alangtum ning samjin pen neliphan nangpidun pamelo. Lapen ning samjin pen alangtum hem chedam nanglo. Lapen aphrangsi neli ta chinghon chor pen kachetheklong pen apot nening chingsampiklo. Netum ne kaingbong netum tame chubuchi chusonsi pamepo. Lapen adunthu abang ke la Singnar hem asor tame ala, alangli sopo tame, alangli Ram Singnar tame, alangli Risomar lang tame, alangli Risomar lang apot alangli ke, athe mane Risomar lang lapen alangli ke arta jumpik lang apotsi, alangli tame labangso ke non kevangji abang ke, alangli ta kematha kemesen aphan, kematha chiba mesen sanon, lapen alangli kai along tame, alangli tame korjang longji. Alangli ta Risomar lang apotsi korjang longji apotsi, alangli tame non pen abang ke lahai akam kadokave ke ington ponnon. Lapen non abang ke alangli sarbura do, alangli pei do, alangli po do, lapen alangli ta pinso sonivet, nangli ta kematha kadokave matha chipame ponsenon, lapen netum aphan tame ningso ninghi kadokave ta netum aphan nangpirinon, lapen netum ta, nelitum ta ningso ninghi kadokave netum ta nangpipelo. Lapen keduk kesung kadokave ta netum nangpipelo. Karbi Anglong angkang along kedo arloso atum semi neli sonthot ke-ot langno ke chomathari non pusi Sangpi Hevele Teronpi pen semi choningri ponthu. Neli ke hem pen ta chebong chingchek pen ne pu kedam pata kali. Kang pen ta matha thipin si neli ta dunji aja. Keningje damji abang ke lapulo. Non lason kamatha apai atum dolang setame lason abang klemkledet asonte itum kedun ako abang ke mesenji ining cheber thu pen dunjui longpo pu setame mo kaidingpi along kedodun ba kesomdun along abang ke methang thakthak kasiksak do mate katora dokok ason. Lasi bangphutin apai setame labangson akam abang ke mathathedet mate klemkledet asonte pusi neli tame choninglo, neli kelet anta melo. Pu ajat si neli ta choningrilo. La neli kedamtang akechokche kelet an setame Karbi Anglong arat do-an apai mate apo atum aphan an mumar bihek thek atum aphan setame diya chohanglo. Lasi non ephrang kevangjilang kemesen pen abangphutin apai mate nemethang pen chenglok kengkam keme kachijor pen ot adur kedo kethak peme pen pirthe along kedodun ning arong pen dodunpo pusi neli ahin pen ke choningrilo. Karbi Anglong arat lapen ke angtan kedo Karbi atum sitame achor kedotang abangphu abangphi atum an ke lapuson ke ot langno mek langno ke choklem rinun. Nelitum rong asar lapen ke Karbi Recho atum sitame nangtherakdunpik anlo, mek anta nangchardun athai avedetlo pusi Sarbe Kro arong asar pen choningri pon. Pinan kedotang atum, atheke asomar banghini bangkethom bangpho an setame ba asomar kejut an setame atheke ako akaprek along kadun thujui, dun thujui. Ilitum ning duk alam. Alak pen ilitum Karbi Anglong arat, ilitum katherak nang do. Apotsi kachiningri abang ke lahenlo, nelitum rong asar hoi pen kachiningri abang ke lalo, ilitum Karbi Anglong arat atum, neli rong chot lapu kali do. Non pen abang ke kachiningri parpik abang ke lahenlo, neli ahin pen ba nelitum rong asar ahin pen setame. Non ban so-arlo atum abang, pinan kedotang asomar kedotang atum abang non pen apar ke klemkledet si keme ilitum Karbi Anglong arat atum. Alo pulo tangte ilitum akhei aphan mesenpo, nongnam keme dopo lasi. Ilitum pinan kedotang atum pulo tangte ilitum sarpimar at pute sarpimar pensi ilitum donangpo, sarmarlo te sarmar pensi ilitum donangpo. Atheke ilitum Karbi Anglong kethe keding pen danglok rong asar rup asar lapen Karbi Recho ilitum kadokave aphan ta ilitum manpeng pen ilitum chobosai nangpo ba ilitum donangpo. Lahenlo neli ke. Pirthe adang along monit atum Arnam aphan kekroi pen kardom kardi pen hirjume kachohang pen ason ason kesung keboi kejok atum ta dolo. Lasonsi lakha sirkep Dhansiri MAC constituency keparlopon Rong Plimplam Kobibir Langso Dikrut Kiling arong along sitame kedamtang 2019 aningkan Matijong thomkep arni Ma Durga aphan kardom ahem kimrang ponsi kesung keboi pen chenglok keso ke-un-e arat atum aphan sitame Arnam ardom piponsi Arnam akanghon kangjinso pen hirjume piponsi ongdung arat atum aphan ta kesung ke-un-e pen chenglok kaprek prek kesung keboi do-an aphan sitame pame ponbomlo. Lapen labangso Ma Durga ahem kardom ahem kekim kerang pon 2023 Matijong niphai thomkep arni an abangke ningkan 15 kechok arni lo. Labangso kechok arni pen sitame Ma Durga aphan kardom pon abangpi Phudang Ingtipi pen chenglok ongdung arat atum pen sitame ning arong chipi pon rinti. 2008 aningkan pensi ili pai aphan ili kardom lo. Mane labangso along neli ta chipu thekthe menmen ke, mane emang pen loksi ili pei abang nangthan tekang, mane emang pen loksi ketheklong long masi ke la 2008 abang an December 25, adap 7:30 baji apor, Brihaspatibar. Laso adap pen abang neli, mane ili pei along pen chepajok un-edetlo. Mane ne nang inutvet aphan kali, kadokave pirthe adang bang suri hajar aphan tame ne kesung keso punon ba kaprek kaprek akemang akiru ason punon jongsi akha do pen ne along kevang an aphan ke ne pajokji aphansi nang along kevang. Lasi nang ardom nang ardi vek nangji, nang ardom nang ardi nangpo pusi neli chepajok un-e pen ili pei aphan archo ardomlo pen kadokave ladak chelang cheto rapet an bang suri hajar akorte ingjir pen danglok, chiklimar mumar pen danglok, alanglitum ahirjume akanghon kelong pen mate ili pei akanghon kangjinso kedo pen pini an ningkan 15 pachokdunlo. Lasi la ningkan 15 kechok along abang neli ining arlo mate ining kangsam kedodam ke, mane neli mena kabor-i thek kabor-i un ajakong pu neli chipudamde. Ladak ili pei akanghon kethe Arnam a-ok avi ipi pamelo pusi neli ning kachethe kedodam mate ning karonglo. Lapen kechelang cheto rapet anuttin abang suri hajar alanglitum pen sitame ingthe ingkroi nangkangthir nangkedodun thek pen alanglitum pen ahirjume mate Arnam ahirjume kipi pen lapu-an arni asingkan kedodun theklo pusi neli ta ning aronglo. Lapen neli ili pei nangkethan kang ateng, nangkepu kang ateng, kecho kejun ahormu sitame ok han ke achethe kedo ahormu ke nangkecho longle. La ningkan 15 arta pen an ke neli ili pei kethan kang ateng pensi kecho kedo sita laso atengsi dodun theklang bon pusi neli ning arlo mate neli ning chemathalo men pen kadokave atum sitame lapuson Arnam along nangkabor-i pidun theksi neli kedodun unlo la-an ta pusi neli ning chetheponlo. Mate alanglitum kopine ason chohangpon sita Arnam atum pi paplengdunsi aning kangsam pen alanglitum nangrap kanglo. Pen isi alanglitum kachiningri mate isi alanglitum Arnam aphan chipu kang pen laso akam chokdet masi alanglitum la puja det aphi laso la mondir along nang gari nangbipilo, lason mi bol hai hai nangphiting pilo. Mane ili pei Ma Durga abang pulo lake dak ke adhorom kali. Mane jitu mane majoksan bang suri hajar nangchelang atum sitame adhorom kepon longle. Athe deo pani athan arusi dak ke kevang puja lo, lasi neli ke dhorom alam nangchipu chipu thekthedetlo. Lasi lapu ili pei aphan ardomlo. Mane kevang atum aphan anta me keso gun-e tame bang ili pei abang pamedunpo. Mate chohang chiningripon ason kemang kiru sitame ili pei abang paplengdunpo. Lason anvetlo, lasi kopi adhorom lo ma kosonlo abang ke neli ke chipu thekthedetlo. Mane akuru ta ili pei henlo. Pima klem nangji dam nangji ason anta ili pei si thanpo, laso atengsi neli ke keklemdun. Mane kabor-i lo jo. Lapu-an angbong aningkan kepa mane kosonlo, kepado sita kabor-idunlo. Nanglitum kadokave pen nanglitum aphan sitame chorolo. Son ke, an kehelo pen kevang chipaduk pen nanglitum aphan tame Arnam ahirjume ansose nanglitum aphan ta choro par ning aklong pen ning kangsam pen. Labangso Ma Durga aphan semi ning aklong pen kardom pon ahut semi toklang ketok bom ahut pen semi Ma Durga Arnam pen hirjume ne pidun ajok pensi satlang ketok bom ahut semi thang kesung ave pin pensi satlang tokdun pamesi satlang semi mesen pen chepondun thek apot Ma Durga aphan semi kachoro pajir pon pusi Ma Durga aphan kachardom pon vek animsopi pen pachini pon. Tike kaphere ke exam ahut, sitame netum vangpo, netum choningripo Arnam aphan, anke neli than Arnam nangrapdunlo, lasi netum ta ning sampiklo, jeniba netum BC student atum ke ne nangthanlo, exam ahut stress pikpik mati di, anke sitame itum Arnam aphan choningripo, nangrapdun tha, son hangpo, anke than nangrapdunlo, anke non neli tame ladak 6, 7 ason class ahut pensi ne dak chardom bomlo. Anke ne ta non pass dun bomlo Arnam hirjume pen, neli ekbar tame stop telang. Anke non neli tame university charli bomlo, anke ne non Arnam aphan choningri abangke nephan lapuson nangrapdun thu bom tha mate ne son kacharli ne bong ne ik mate ne jirpi ansose latum aphan ta rapdun tha. Anke laso pen lapu Karbi Anglong pen ta okorjang risomar atum ta kepacharli abangke nahok pali dun nang, la-an lo neli pen choningri. Thank you. So kardom ahem along pen vangsi kesung keboi lapen ke keso ke-un-e do-an sitame labangso kardom ahem along pen vang pensi Arnam ahirjume kelong pen kesung keboi kedo-an lapen ke keso ke-un-e do-an sitame keme pen ajok pensi labangso kardom ahem along pen kesung kejok ponvek abangphu atum pen sitame Arnam aphan ning kangsam pen kachoro pajir pon. Ya. Laso mondir nangbikok pen nelitum dak area isi mate havar isi hini chitebok chitebe arat atum he. Kesung keboi jok ik-olo nelitum. Neli methang mata neli sopo kejok kave sitame keso do-o, penke la area atum ta keso do-o sitame lapusi chelangdunpo ma bang nangthanpo laso ateng klem oi po nelitum klempo laso ateng klemlo te suli dia titilo. Lapen kechohang kecho chordom ason sa ning mane koson nangpa pleng pidun tha puchu pulo pute nangpapleng dunsi onglo. Amat ke nelitum ta ning sam pik pik ya lo. Lasi non pusitame nelitum ta iri thekthedetlo ma dung bon dun herhar lo. Bon dun linglang ateng le he yo. Un an an ke nelitum ta bor-idunlo. Neli hem asor keso ko-an ne lapen neli ta ningkan throksi angbong la neli ri ar-e nathu hedi mane thiklak timklak lason dolo he. Anke ko-an ne neli chelang bom ta chepame thekthedetlo. Tame non dak ili pai along pu ma along vanglo. Ke chelanglo non kemelo lapen laso pen thu ha neli hem asor sitame keso ko-an ne apok keso he, keso ke. Tame ko-an ne chelang doctor along kadokave chelang-et tame me un-edetlo. Tame dak ili pai along chevanglo melo la, lapen ke adunthu lo kacharli atum pu neli osomar atum tame so-arlo ta matric ta pass dunlo, ladak kachevang pen matric ta pass dunlo. Laso pen thu sopinso akleng mang tame son atha second, pining second year dunpo. Lasi neli ili pai aphan choropiklo. Neliphan ko-an ne nangkanghon nangkajinso. Lasi neli ahin pen sitame ili pai aphan tame choropiklo pu, ma aphan sitame choropiklo neli ahin. Diphu Police Station keparlopon Diphu Ward number 7 Rupkasen arong amekar Sonjoy Tokbi lapen ke Manai Kropi atum kachobipon animsopi Minika Tokbipi arta ningkan 12, Manika Tokbipi ke inut api apo mate ador rap kave mate pajangre animsopi lo. Methang Karbi Hejan, methang Karbi isivet pu kachinghon kajinso pen kedo ajoksi Sonjoy Tokbi lapen Manai Kropi atum semi bihek pen semi chobiponsi thi padingponlo. Bonsemi kedamtang Matijong niphai 30 arni ke Sonjoy Tokbi atum semi hem isi pen semi angtan kedam-et aphi kopi koson pen lone Minika Tokbipi abang hem pen barjui pen pini arni anta hem chevang thuthedetlo. Sonjoy Tokbi atum semi donrap jirpo jirpi lapen tebok terai atum aphan birta-et semi Minika Tokbipi aphan ke thekpon longledetlo. Minika Tokbipi ke ok apran keme-o animsopi kali mate kematha ajakong kedo animsopi kali. Lasi labangso animsopi aphan majok le theklong puvoiphit semi 7002949335 lapen ke 9101919407 along birta vek tha pusi Sonjoy Tokbi lapen achor Manai Kropi atum pen chiningripon. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.